Wi, ekoute, pou fer enn konsta reel de la sitiasion dan lartizana morisien, pena lezot mwayin apar ki dialoge, koze, fer fas avek bann artizan. E la, kouma nou temwagne, ena kri de ker de lapar de bann diferan artizan ki prezan isi. Lartizana, oubien le handicraft an angle, li ena tre avek tradision enn pei e osi kiltir de sa pei la. E se sa ki determinn le nivo de lartizana dan enn gran mezir. Deziem soz, se ki lartizana, li reprezant bann prodwi fe me, setadir bann travay manuel, oubien avek tre pe de mekanizasion. E se sa ki fer defo a Lil Moris. Se ki pa finn ena enn refleksion. Ena tre pe de bann prodwi. Se mank de talan, mank dantrennman, de training. E osi, ena lezot bann zafer, se kouma ena boukou dinportasion de bann prodwi artizana ki finn touy, oubien ki pe touy sa sekter. Me mwa, mo optimis. Mo pe met dibout enn komite o nivo de mo minister ki pou prezide par mo Deputy Permanent Secretary e ki pou regroup osi bann artizan. Evidaman, pou nou kapav degaz bann mezir pou kapav relev latet. Deza, lasemenn dernier, le kabine, kouma zot kone, finn aprouv enn seri de bann mezir, parmi lekel ena le Development Certificate pou enn seri de bann aktivite ekonomik ki bann peti e mwayenn antreprener kapav fer, e parmi lekel mo ena le plezir pou dir ki ena le sekter artizanal ladan. E enn fwa ki enn antreprener gagn sa Development Certificate la, li pou gagn bann pre avek MauBank, avek enn to dintere ki vreman interesan. Li mwin de 4 poursan. Sa demontre lintere ki mo minister ena pou bann artizan morisien. Ena osi le problem de marketing, le problem ki manier kapav rapros zot avek bann touris dan bann diferan pwin akoz bann touris frekante. Nou bizin repans lor tou sa bann zafer la. Bann la finn evok le problem de linportasion osi, osi bann problem ki zot gagne dan magazin laeropor. Ou finn pran not de sa? Sertennman, mo finn pran not de sa. Ou kone, dan sak laeropor, kan ou kit enn pei, ou pe retourn Moris, sak laeropor, li ofer bann prodwi artizanal. E se sa ki fer enn tipe defo a Lil Moris. Donk, nou pou trouve dan ki mezir nou pou bizin gete avek bann otorite, avek diferan minister, si Mauritius Duty Free Paradise limem, li kapav rezerv enn surface area pou lartizana morisien. Donk, nou pou gete dan ki manier kapav fer li. E sa, li pou le bien de bann artizan lokal isi. Pou reponn enpe lakestion de mo konfrer, eski ou pou dakor pou met enn bann mezon dartizana dan plizier pwin kot ena frekantasion touristik, kouma koz Chamarel, kouma koz dan diskour, kot ena frekantasion bann touris ale, me nou bizin amenn sa bann prodwi la a zot porte. Donk, nou pou gete ki bann lie akoz bann touris ale. Nou konn sa bann lie la, nou bizin get lor bann modalite pou kapav bann artizan kapav prezan laba e ofer sa bann prodwi fe me. O nivo de linportasion, Malerezman, linportasion, pena gran soz, parski ou kone le komers est libre en ce moment-ci. Me nou bizin met bann mekanism pou kapav sertifie si bann prodwi. Par exanp, a maintes reprises, nou finn mansione ki ena later set kouler dan tib pe inporte depi Lasinn. Me nou bizin get bann mezir, bann mekanism legal ou ot ki kapav anpes sa rant dan Moris. Donk sa osi, se enn sekter kot nou pou bizin fokis lor la e anpes sa arive. E la miz sur pied komite ki previ par kan la? Miz sur pied. Imediatman. Imediatman, dans les jours à venir. Right? Donk, nou pou ena enn rankont boukou pli aprofondi, detaye avek bann artizan ki pou expoz zot bann problem, me osi trouv enn sertenn solision a bann diferan problem ki zot evoke. Zisteman, nou koz sa moman, ou satisfe kouma MyBiz pe fonksione, ena bann premie sif, ena bann premie retonbe lor MyBiz? Ekoute, MyBiz, inn fer apepre enn mwa edmi ki li la. Se enn konsep nouvo, me mwa, mo plis ki satisfe par operasion de MyBiz, le servis ki li pe ofer, e ou bizin kone ki o depar, kan nou ti met bann diferan desk, pa ti ena sa servis de kapav fer aplikasion pou kapav gagn bann expatriye. Zordi nou finn azout sa servis la laba. E si ena lezot bann servis ki nou kapav azoute, be, nou pa pou ezite, hein. Donk, li tre bien akeyi. Mwa, mo gagn bann komanter tre, tre pozitif lor MyBiz e bann staff pe perform e dan enn kad ideal. Mwa, mo trouve ki tou dimoun ki vizit MyBiz, zot agreableman sirpri par le servis, par lamanier ki nou get zot, me osi par le servis ki ena laba. Donk, dan le fon e dan lafon, MyBiz pe donn satisfaksion tou lemonn. Mersi.